بسم الله. هنبدأ كده كتاب المعاصر، كتاب ذا بيست إن شاء الله، كتاب ذا بيست إن شاء الله. الوحدة الأولى سواء جرامر أو كلمات. أول جملة بتقول I sent، أنا أرسلت. I sent James، أنا أرسلت لجيمس دهوت، أرسلت له an email but I forgot to send its attachments اللي هي المرفقات بتاعته. being sympathetic اللي هو متعاطف with the poor، حقي إيه his bed، عندي يتنازل عن السرير بتاعه لحد يبقى اسمها gave his bed to. At 3 o'clock yesterday afternoon they at an outdoor cafe، يبقى were sitting. طيب هنقول فيها حاجتين ديت. at وقت في الماضي بستخدم زمن ماضي مستمر، دي حاجة. تاني حاجة عندي حاجة اسمها outdoor يعني في الخارج، outdoor يعني في الخارج، بجيب بعدها اسم. outdoor اللي ما فيهاش اس بجيب بعدها اسم. using a computer a me a headache يبقى اسمها give me a headache، بيصيبني بالصداع يبقى give me a headache. If you are unsure of your legal rights I would check with legal rights، حقوقك القانونية. لازم تراجع الكلام ده مع lawyer اللي هو المحامي. I saw عادل this morning he ate for the bus، يبقى he was waiting، هو كان مستني الأتوبيس. I am a strong، خلي بالي I am a strong إيه؟ I am a strong believer in. The professor is an expert حرف جر in و on و at، مفيش ولا in ولا at، يبقى on. It was the first time they ate by Concord، خلي بالي من الجملة دي قوي. It was the first time اهي. It was the first time، بيقول لي it was the first time. طالما قال لي it was the first time ماضي تام يبقى had flown. انما لو كانت it is the first time يبقى they have flown. يبقى it is the first time يبقى have flown مضارع تام، انما it was ماضي تام. Being a writer his head was full of اللي F1 معنى ممتلئ بيه. أشرف was relieved ارتاح to hear that he had passed. يبقى بعد ما سمع ان هو نجح الامتحان هو كان relieved، كان مسترخي كده وكان يشعر بالراحة يعني. حقي wrote a collection يعني مجموعة of short stories. Police questioned يعني زمان and he was arrested. He was later اللي هي تي واحدة بمعنى فيما بعد، إنما later اللي هي تي معناها الأخير بين اتنين. 14 she live with her parents، يبقى used to live with her parents. most astronauts consider Armstrong to have been عندي حاجة اسمها the father of space travel، الفاذر بتاع السبيس travel. كده أول صفحة في كتاب ذا بيست إن شاء الله. تمام. الصفحة اللي بعدها صفحة 12. الصفحة اللي بعدها صفحة 12 إن شاء الله في ذا بيست، من أول الجملة رقم 16. من أول الجملة رقم 16 نبدأ ونقول إيه. أول جملة بتقول the sun is at its so it's strong، يبقى الميد داي اللي هو منتصف اليوم. it's مدة زمنية، القاعدة اللي تحفظها صم. it's مدة زمنية since ماضي بسيط. it's مدة زمنية since ماضي بسيط. it's 2 months since she last called me، يبقى since. using a pencil and a paper is now considered يعني يعتبر old fashioned يعني موضة قديمة. old fashioned يعني موضة قديمة. they in the park when the storm broke out، يبقى they were walking، كانوا بيتمشوا. حدث كان مستمر وجي قطع حدث آخر يبقى were walking. I wrote a poem which second prize. كلمة prize بتاخد ايه؟ بتاخد win، يبقى won the second prize. The last time عمرو traveled abroad was. the last time بتاخد على طول the last time خد معاها was في الماضي. Marriage is a festival affair involving بيشمل many old customs يعني عادات. تمام. I don't really have a regular، أنا ما عنديش regular routine. الروتين اللي هو الشخصي بتاع الحد اسمه روتين، إنما العادات بتاعت المجتمع اسمها customs، والهابتس طبعا عادات شخصية. تمام. This woman has been in the field of ecotourism، سياحة البيئة النظيفة، يبقى اسمها a pioneer. اسمها pioneer يعني رائد. Before we take any action we must is a facts establish. we must establish the facts، اللي هو نرسخ الايه الحقائق. This car has been adapted. adapt يعني تأقلم أو تكيف. for drivers يبقى for disabled اللي هم المعاقين. انما disability طبعا معناها الايه المعاق. تمام. طيب ليه ما استخدمتش the disabled؟
في اسم بعدها، طالما جه اسم بعدها بجيب الصفة من غير ذا. تاني، طالما جه الاسم بعدها بجيب الايه؟ الصفة من غير ذا، يبقى الإجابة هتبقى disabled drivers. يبقى الإجابة هتبقى disabled. نقط usually acts as a member of an embassy. عضو في السفارة يبقى مين؟ يبقى قلنا السياسي، يبقى اسمه diplomat. Over the years his small project has into a highly profitable business. يبقى developed يعني تطور. She didn't begin cleaning. لما بدأتش الكليننج until. خلي بالك القاعدة بتاعت until بجيب قبلها ماضي بسيط منفي وبعدين ماضي تام. قبلها ماضي بسيط منفي وبعدين ماضي تام. our family. الفاميلي بتاعتنا. بسم الله الرحمن الرحيم. هنبدأ إن شاء الله دلوقتي هنحل. مش عشان الدنيا باظت معانا. نكمل. Our family has made the spare room. spare room يعني الغرفة الفاضية an office. يبقى into. الإجابة هتبقى إيه؟ الإجابة هتبقى into. يبقى made into. when he reached 60. لما وصل سن ال 60 سنة he retired يعني يتقاعد. إيه الفرق ما بين retire و resign؟ retire يعني يتقاعد يطلع معاش، إنما resigned يعني يستقيل. they hold a competition. hold أقاموا competition مسابقة every year to find the best young artist. ده بالنسبة لي الجملة 32. تمام. بعد كده الجملة رقم 33. الجملة رقم 33 أولها بتقول how can you a family on such a low salary. يبقى اسمها support يعني ان انت تدعم او ان انت تعيش الاسره بتاعتك ديت على اللو سالري اللي هو مرتب منخفض. 2 is a system of rules that all people must obey. يبقى اسمه ايه؟ يبقى اسمه اللو اللي هو القانون. اسمه اللو اللي هو الايه؟ اللي هو الجملة رقم 35 نقط is a sudden shaking يعني هزة. يبقى اسمه earthquake اللي هو الزلزال. رقم 36 I don't understand. أنا مش فاهم the situation as it's very confusing يعني مربك. writing a novel often a much longer. يبقى اسمها بيستغرق اسمها takes. they are going to cut a. يبقى اسمها cut down. she was lying in bed. النقط she heard a sudden noise. يبقى when حدث كان مستمر، حدث جه قطعه، استخدم when كرابط. how long يجي بعدها ماضي بسيط، يبقى اسمها how long ago did they buy their tickets. يبقى how long ago من الكلمات اللي تدل على الماضي البسيط. at school pupils are allowed to have a. الجملة دي مهمة جدا. أنا متأكد إن معظم الناس حلتها الأخيرة اللي هي 5 minute break، بس الإجابة بتاعتي هتبقى 5 minute breaks. أول حاجة ليه؟ عشان مفيش تاني حاجة المعنى هنا ايه؟ المعنى هنا استراحات متعددة، مدة كل استراحة 10 دقايق او 5 دقايق. تمام. طيب ايه الفرق ما بين 5 minute breaks و 5 minute break؟ 5 minute break معناها استراحة لمدة 5 دقايق فقط، انما 5 minute breaks معناها استراحات مدة كل استراحة 5 دقايق. he first ate to America. يبقى he first went. اما تلاقي first ديت اوتوماتيك اختار ماضي بسيط. the majority الأغلبية of the villagers مالهم supported the plans بيدعمهم، يبقى supported. دافيد هاكني نقط ولد اسمها was born. is someone who is good at dealing with people. يبقى اسمه البوليتيشن اللي هو السياسي. in a sensitive way يبقى البوليتيشن السياسي. نقط when you found لما تتكلم لما انت اتصلت يبقى I was sleeping. انا كنت sleeping. تمام. انا كنت sleeping. انا كنت نايم. النقط is something يعتبر something done in a society because it's tradition. يبقى الكاستم اللي هي العادة. الكاستم اللي هي الايه؟ العادة. تمام. custom. ده بالنسبة لي أول 47 جملة. الصفحة اللي بعدها اللي هي بادئة بالجملة رقم 48. الجملة رقم 48 he broke his arm. هو كسر الارم بتاعه. هتبقى while هتبقى ايه؟ while يعني بينما. يبقى while playing football. while ديت بجيب بعدها فعلا مفعول ing. my brother had just with first class. يبقى graduated. I was nervous as I waited in the departure lounge اللي هي الصالة بتاعة المغادرة. I had never flown. My uncle has aimed himself. يبقى established himself as. I knew I is a film before. يبقى I had seen. Uncle Sammy promised to all the necessary arrangements بتاخد make arrangements. I hurt my leg. I was playing football اللي بجيب بعدها ماضي مستمر يبقى while.
يبقى الإجابة هتبقى while. Do you think that Huck is career as a diplomat a his writings يبقى affected يعني أثرت على الwritings بتاعته. Traffic is always bad. Traffic is always bad during يعني أثناء بجيب بعدها اسم. rural معناها ريفي. are much quieter than urban ones. urban يعني حضري يبقى rural districts. My brother decided to move abroad ينتقل خارج البلاد and make a fresh start يبقى move abroad يعني خارج البلاد. نقط my stay يعتبر اسم يبقى during my stay. during هي اللي بجيب بعدها noun. My brother hurt himself هتبقى while running يبقى while هي اللي بجيب بعدها فعل مضاف له ing. I took a photograph of him while he ate an ice cream while he was eating an ice cream. The house was dull كئيب. old fashioned اللي هو موضة قديم. How fast were they traveling when their car الإجابة هتبقى had a punctual اللي هو ثقب يبقى had بس عشان when أجيب قبلها ماضي مستمر يبقى الناحية التانية ماضي بسيط. Poems, novels and short stories are forms of literature اللي هو الأدب. literature اللي هو الإيه؟ اللي هو الأدب. ده بالنسبة لي صفحة 14. صفحة 15 بقى اللي هو الجملة اللي بادئة من أول الجملة 65 اللي هي بتقول he was riding in the forest. he was riding in the forest يبقى الإجابة هتبقى while. الإجابة هتبقى while يعني بينما. while يعني إيه؟ while يعني بينما يبقى الإجابة هنا هتبقى while بينما. researchers at university في الجامعة at university. The sons didn't look for the treasure. didn't اللي هو ماضي بسيط منفي والناحية التانية ماضي تام يبقى until إلا لما. traveling abroad enables يعني يمكن us to meet people from different cultures يعني ثقافات مختلفة. he didn't tell the policeman that he that money the money يبقى had taken تمام. يحيى حقي was regarded بتاخد حرف الجر regarded as. she bought a car as soon as she her driving test as soon as had passed يبقى لما عدت الاختبارات هي اشترت عربية تمام. ده الحدث الأول اللي هو had passed. when she looked at him her eyes were full of لإف واحدة معنى مملوء ب. what at وقت في الماضي يبقى what was she doing at وقت في الماضي بستخدم ماضي مستمر. last year the writer changed a story his friends didn't like the end because عادي خالص because لأن I couldn't put the book down until عشان couldn't ما استطعتش ان احط اضع او اسيب الكتاب الا لما خلصت last chapter. Nadia decided not to buy the dress. it old fashioned. it sounded هنا بمعنى يبدو بجيب بعدها صفة. I painted the picture. I had drawn a quick sketch in a pencil يبقى before أجيب بعدها ماضي بسيط والناحية التانية ماضي تام. won't publish our book until we check it 2 or 3 times. check يعني يراجع أو يفحص. they met in 1980 but they didn't marry until إلا أو حتى سنة 1993 ل 1993. a fixed A اسمها fixed routine. اسمه fixed A اسمه fixed routine يبقى اسمه fixed routine. ده بالنسبة لصفحة 15. الصفحة اللي بعدها صفحة 16 اللي هي الجملة 81. الجملة رقم 81 اللي هي بدأ while I يبقى while I was finishing while هجيب بعدها ماضي مستمر. I was planning the next one دي موجودة في النص بتاع reading عادي خالص. I once used to read يبقى once ديت من الكلمات دالة على الماضي البسيط. طب عادة في الماضي البسيط يبقى used to زائد الفعل في المصدر. رقم 83 I ate during the exercise when my father returned home I had just finished يبقى الإجابة هتبقى had just finished. رقم 84 that author's books are very successful so I think that he will easily find a publisher يعني إيه؟ publisher معناها ناشر. while I was playing football I fell and broke my leg يبقى was playing. رقم 86 as soon as we arrived at school the first lesson منها began. I sent an email with 2 attachments اللي هو مرفقين اللي هي 2 attachments. what when I called you but what were you doing? My mother made me a cake it of lemons. it tasted of lemons. I ate my own computer for 3 years before anything. before جي بعدها ماضي بسيط يبقى الناحية التانية ماضي تام يبقى had
while she ate her homework يبقى while هجيب بعدها ماضي مستمر يبقى was dying. In 2010 my parents ate in a small flat in the city center يبقى lived. in وسنة في الماضي من الكلمات الدالة على زمن الماضي البسيط يبقى lived. yesterday evening we ate من الكلمات الدالة على الماضي المستمر. when all lights went out حتى كمان when all lights برضو يبقى were revising. حدث كان مستمر وحدث جه قطعه يبقى were revising. يحيى حقي was he represented Egypt in foreign countries يبقى a diplomat اللي هو دبلوماسي. after Mona had played the piano she ate her sister يبقى she helped. after جه بعدها ماضي تام الناحية التانية تبقى ماضي بسيط. تمام. ده بالنسبة لصفحة 16. الصفحة اللي بعدها صفحة 17 اللي هي الجملة 96. صفحة 17 الجملة 96. تمام. نبدأ كده ونقول أول جملة بتقول حق's writing is still. الكتابات بتاعت يحيى حقي لا تزال important because he created a new way of writing, a new style of writing. Have you any arrangements? Have you made any arrangements? I can't come out because I have got to the washing up يبقى to do اللي هو do the washing up. It was dark when we reached the beach because the sun had gone down. ده الحدث الأول. والحدث الثاني إن إحنا وصلنا للبيتش طب إيه الدليل إن مفيش فاصل زمني بين الحدثين؟ إن في فاصل زمني بين الحدثين إن لما وصلنا الدنيا كانت ضلمة. تمام. يبقى the sun had gone down ده الحدث الأول. رقم 100 علي a good job when he made that new table يبقى did. أي حاجة فيها job أي حاجة فيها work بتاخد do. early black and white photos show people in a cloth يبقى old fashioned clothes اللي هي الموضة القديمة. as soon as I ate a story I started the next one. as soon as أجيب بعدها مرتين والناحية التانية موضة بسيط يبقى I had finished. I ate my last novel 6 times يبقى I had it changed. A famous writer ate this book a year ago يبقى wrote اللي هو كتب يبقى wrote اللي هو كتب. I really enjoyed this book. It's written in a very simple style يعني أسلوب. مجدي يعقوب was one of the first heart transplant pioneers اللي هو رائد. The post man story written by حقي was made اتحولت إلى فيلم يبقى اسمها was made into a film. Alice's cousin is a and can't walk very well يبقى disabled يعني معاق. In my grandfather's village they still follow the same اسمها traditional customs عادات. I first ate stories and poems when I was at primary school يبقى wrote ماضي بسيط. When I was at primary school when I was young كلها كلمات دالة على الماضي البسيط. حقي always wanted to help poor and people and disabled people اللي هم المعاقين. فاضل صفحة اللي هي آخر صفحة خالص في الكتاب في الوحدة الأولى يعني صفحة 18 اللي هي أولها الجملة 112. تمام. نبدأ بيها كده إن شاء الله ونخلص الحل بتاعها. أول جملة في 112 فيها I was reading a book when you ate me last night when you found me last night لما أنت اتصلت بيا last night يبقى وين هجيب بعدها ماضي بسيط. we ate near a supermarket يبقى we had lived عشان before جيب بعدها ماضي بسيط يبقى الناحية التانية ماضي تام. by the time نادر arrived we ate lunch so there was nothing ما بقالوش أي حاجة ياكلها يبقى we had كنا خلصنا على الأكل كله. she gave it to me while هجيب بعدها ماضي مستمر while I was reading. I didn't answer the phone because I was praying. قلت لك الفرق ما بين had prayed و was praying إن أنا ما عرفتش أرد على التليفون أثناء ما كنت بصلي. إنما لو أنا قلت I had prayed معنى كده إن أنا كنت صليت وخلصت الصلاة ومش هعرف أرد عليك. طب ينفع بالعقل كده؟ لا ما ينفعش. يبقى الإجابة هتبقى was praying. I telephoned the police after I had seen طبعا ماضي تام. My friend won a prize in a poetry competition. كده ال 118 جملة بتوع كتاب ذا بيست خلصهم. بالتوفيق إن شاء الله.